Alo da Glederiz. Soñjal a ran, ya. Soñjal a ran. Ba, un tamm eus trafiket eo quoi, evit ober plijadur deoc'h. En ur hanter-vale eus a Gastell ez eus er bourk brav ha brudet. Deoc'h e lavaran da vouezh uhel eo kaerañ bourk a zo er bed. Ar baotred zo dispont ha kreñv, ar merc'hed a zo koant ivez, setu aze kleder bro an dud gae. Kleder bourk plijadurus, eno an holl a zo eürus. Klederiz tud dispar, me a lavar, gwellañ tud zo war an douar. E Kleder ez eus plijadur, an dra-se deoc'h-holl me en asur. Kleder a zo a-bell a wezh uhel, kaerañ bourk zo e Breizh-Izel. Klederiz a zo labourerien, kerkent ma vez an deiz deuet. Int krog en o labour ken laouen, ar gwazed 'vel ar merc'hed. Pa vez sec'h ha pa vez glav, o trouc'hañ kaol pe artichav, labourat a reont er gan atav. Mar deo Klederiz labourerien, e kemeront o flijadur. Sur on n'eus ket gwelloc'h dañserien, kanerien ha paotred fur. Ha kit endervezh 'ta d'ar bal gant ur plac'hig da zañsal, sur e lakay ho kalon da dridal. Ha bremañ paotred evit echuiñ deoc'h-holl e rankan lavaret ma c'hoarvez ganeoc'h kaout c'hoant dimeziñ arabat deoc'h bezañ nec'het e Kleder kavo er vaouez hag a vo koant da labourerez ho karo Hag a garoc'h 'pad ho puhez. Kleder bourk plijadurus, eno an holl a zo eürus. Klederiz tud dispar, me a lavar, Gwellañ tud zo war an douar. E klever ez eus plijadur, an dra-se deoc'h-holl me en asur. Kleder a zo a-bell a vouezh uhel, kaerañ bourk zo E Breizh-Izel. Jean, Jean.